syin akka. Ass-akini yeffeɣ-d lexbar, imahat, imahat, ad qqareɣ imahat, yella-d unejmuɛ i lwilaya, yella-d unejmuɛ i lwilaya ar tama n lwali n Tizi Wezzu, Mass Bubekar Seddiq Busna, anda hedren ɣef yiwen usenfar n lebni d'un parking à étage. Parking à étage, donc ɣelṭeɣ dihin, ilaq ad rnuɣ un S, un S, voilà, il faut les accords, c'est très important. Donc, un parking à étage, hedren fell-as ass-akini, u lwali yefka lawamer i yimḍebbren i d-iruḥen ar dinna, ama d lmir n Tizi Wezzu, ama d imḍebbren nniḍen i iḥeḍren anejmuɛ-akini, yenna-yas xedmut-tt sur le plan technique, il faut tout faire pour arriver, imahat ad d-yali un parking à étage i Tizi Wezzu, axaṭer ttwaxenqen yimdanen, ur ttafen ara anda ara ggarin. Surtout ur ttafen ara anda ara ggarin deg wasmi llan kra i les cités dakini, ɣelqen les cités-nni. Ad truḥeḍ ɣer la cité-nni akini, sauf résident. Sauf résident, mbeɛd ttɣiman les espaces daxel, ulac wa ara yeggarin. Llan même wid ixeddmen des activités daxel, ttwaxenqen, nutni ttwaxenqen. Ttikin i les cités-nni, mi ttwaxenqen, axaṭer les clients-nsen ur zmiren ara ad d-kecmen ɣer la cité. Il y a beaucoup de cités dagi Tizi Wezzu, xedmen-tent exclusivement pour les résidents. Zeɛma c'est des résidences, alors que c'est des anciennes cités, hein, yeɛni. Et encore, c'est des cités, tlemmast n temdint, rrif n temdint, ayen ad yekcem yiwen, ad yeggari. Amek netta ad d-iffeɣ syenna, ad iruḥ ar wanda zedɣeɣ nekki dagini, ad yeggari akken s-yeɛǧeb, nekk ma ruḥeɣ ɣer la cité-nni, akini ur tkeččmeḍ ara ɣer la cité-akini. Mačči yiwet, mačči snat, yeɛni, tiswiɛin ad tafeḍ dinna, amek i s-qqaren, le portail, attention, portail électrifié. Ça veut dire ma tuciḍ akka d trisiti neɣ amek? Leɛǧeb, leɛǧeb leḥwayeǧ amek i ttilin. Amek i tebɣam nekni ad nessivilizi nekni akka? C'est pas possible. Ilaq, ilaq, yecba-d Rebbi imḍebbren mu ẓran ara leḥwayeǧ akka, ilaq ad tent-ẓren. Yella diɣen un phénomène, bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, wwin-d fell-as, ass-agi tella yiwet la page qqaren-as Tizi Wezzu, teqqar-d, yella wayen ur ttwufqeɣ ara deg wayen i d-tettawi, mais tiswiɛin tettawi-d leḥwayeǧ anda qerriḥet, tettuci imekwan qerriḥen. D akken i temdint n Tizi Wezzu. Les fourgons taxi, les fourgons taxi, toutes les stations, hein, toutes les stations yellan dagi, la 1, la 2, la 3, la 4, la. Lmuhim, mi ara d-taweḍ 4:30, 5, ad d-ruḥen ad qqimen mebɛid, ur d-keččmen ara la station, ad qqimen mebɛid akkagi. Ma iruḥ ad d-ikcem yiwen, ad k-yini non, c'est la course. C'est-à-dire, bac ad k-id-yawi la nouvelle ville, neɣ ad k-id-yawi la nouvelle ville, ilaq la course, ad s-txellṣeḍ kullec, mulac ala. Mbeɛd ttɣiman yimdanen, ulac transport. Ma iɛedda-d kan lbus ad ddun deg-s, mulac xaṭi. Wwin-d ass-agi la page-agi i wen-id-nniɣ, Tizi Wezzu point, Tizi Wezzu point, hadi hiya. La page-agi tewwi-d ɣef les nouvelles cités-agi, pôle d'excellence akkit, nnan-ak atna di yiwet lmeḥna tameqqrant, am i la tour, nekk i jerrbeɣ-tt i la tour. Acḥal d abrid wteɣ-tt-id f uḍar i la tour, ama centre-ville anda zedɣeɣ. Donc, lɣaci ad ttrajun taxi ad yeqqim bibɛid, ya xelṣ-iyi la course, mulac ala. Ilaq yecba-d Rebbi ssrabes i teɛna temsalt, amer d lebɣi, imdanen ad cetkin ar ssrabes akini, bac akini ad ḥerrken, wad obligin les fourgons taxi akken yettwaxellaṣen, fkan-asen l'agrément bac ad xedmen, ad ttawin lɣaci, mačči les courses. Les courses, i les taxiyeurs-nni yettɣiman i la station. Widak-nni yettɣiman i la station, les courses, yettwaxdem i les courses. Il n'a pas le droit ad iruḥ ad d-iddawar i la ville. Tandis que wikini zemren ad uqmen. Ayen yeɛnan toujours le transport, mi d-newwi awal fell-as, d akkenni imarawin, par exemple, la nouvelle ville neɣ ayennat, ad awḍen ar ḥedd imekwan, ad ḥebsen dinna, ttrajun, arma ma rsen sin neɣ tlata, ad rjun arma yeččur. La même chose les bus, les bus diɣen. Kul arrêt ad wten deg-s 3, 5 dqayeq dinna, ad ttrajun ma d-rnun wara irekben neɣ xaṭi. La, ilaq ad tbeddel temsalt-agi, la direction des transports, ilaq ad ḥerken, ad obligin wid imi tefka les agréments, ad xedmen lxedma tazedgant. C'est pas normal ayagi ayen iḍerrun. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ.